tuk chuak nuam ule Vawiin nun Kawng Hruaitu atan Pathian du Zawng Ngaihven ti kan ngai thla ho le don ani hi tukina devotion atana kan lo mang tangkai le theu don nia masain chan chin tha mathai jek bung sari chang somti pakhat thu hi lo ngai thali masa ila lalpa mitina zong chu van rama an lut lovanga kapa vanami du zong ti tu ero chu an lutang lalpa na thu mal som ro se amen in lei chin na omna a chuan nu pakara ni emo in ngai zong te in kara ni emo pathian le mi hring in kara po ni sela in lei chin na nung le tha siam tu chu du zong in hriat sak le du zong in ti saka that na in chu ton hi ani fo thina ni nu pakara chu me du zong in hriat sakte rong moi ti zong in hriat sakte hla du zong tele thingpui du zong kheng po in hriat sak kheng hianin in lei chin na atana thlai tui pek ang maya hlu le tha ani a in lei chin na le in thak hlel na ti pung tu chothatak ani reng mai ani kan bible share lan ta ka khanin lalpa mitina zong chu van rama an lut lovanga kapa vanami du zong ti tu te ero chu an lutang ti kan hmu a kan chiara van rama lu thei dan kong om chun chu pa du zong ti ani tlata wangin pathian du zong zon chu ale Ngaihvena hriat fia chu thilpui mo tak alo nita ani Hebrai jek tu chuan lali so chan chin azia chu fapa ma ni sela athil tura te chuan thu oi azir ta zoka ti thu hi ni a amoi em ani athu oi na hi apa du zonga omtir tu ni a athu oi zia chu gets money huana atong traina khanin kan mu chiang le ani keima thu ni lovin nangma thu ni zokro se ti hi atong traina le ain hlan na ani tlatani chu chawani lo johana bung som le pasari chang li apo kapa nangin ti tura mi pek chu kati zota ti in apa du zong ti tur chu a hlen chuak to a apa du zong tia atna a hlen to awangin chan damin kan lo omta ani lalpa chu fakin omro se thil tha ti thei ngai lo te po pola chuan lali so Krista zara thil tha tiatan Krista Isu a chuan siama amin ama kut chuak kan ni sia chu thil tha ti chu kan omna turin Pathian ina bot se lo kani atia aro pui hle mai te ro tun malali so Krista tlan na ma kha chuanin mi hring thanem ngai na le mi hring thil ti te khanin Pathian atilom zo lova amai ro chu kan ai o tu Krista tlan na azara Krista Isu a thil tha ti turin lalpan min siama Krista zara kan thil tha ti te po Pathian pom tlak alo ni ve ta chau ani chu wangchon vena hian thil tha ti atana siam kan ni ang taka thil tha ti zel turin kan ngai to na kan man apoi mo em ani Pathian du zong chu allama tana tharau bo te seng khom pui tu ni hiani tu po mila khom pui lo chuan ati darani ati tlata wangin ring tu zong te hian tharau bo seng khom na konga hian ti tur kan nei veka contribution kan siama he tharau bo seng khom konga hian theitop kan chu athil tha kan ti angai ani chu soituratam hle mai Pathian du zong chu rin omna zela ni tin rin om thar zel hi ani boka eng konga ma thil tha ti ning lo turin pola chuanin min fui nge ani thil tha ti tura Krista Isu a siam kan ni to awang zok ani a
mi tu po Krista a om chuan thil siam thara nia wangin thil tha ti konga ain manglo theilovani tukina hian thil thalo kan la ti thinem lalpa du zong chuaka ti zel turin intiam thar le ila kan commitment tukina hian i renew leang u lalpa du zong ti turin Pathian du zong Ngaihven ila Pathian du zong chu kan tharau chuwa mang turin thanem ngai na kema nia iti thar leang u lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa kan Pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian atharin sibai kan buk che a ima a kan loku ne tukina hian Pathian du zong Ngaihven ti thu pui mangin thu cha toy te kan pong chuk le a angai thatu te tan hian nangin atharin malsom la lalpa nangma du zong ti hi kan rel ru zong ina achak le kan thamon na le kan lom na in nga chana lo ni fo theina turin nangin min tran puila idu zong ti thei turin tharawin nangin min ti cheyang che kan thlilo na le kan fello na te hi chu miten muma sela amu chiang tu ber ini e amairo chu nangin lalpa tukina hian idu zong ti tura Krista Isu amin siama wang zokin khongai na wang chavin tukina hian inne na kanun in hlan tharle ani nangin min tran puila min hroyang che Isu Krista mingin kan dile amen.